Hello, jotono lamsogo hai nang tini hwnkhe kwtal video o tini kisa alka content wngwi thangkha. Hwnkhe ani video type wngwi thangkha, norok uansuk tongkha tini tamo khainai tongkha hinwi. Hwnkhe haini bagwi ang bo excited no. Omo hai tini show mane show bo wngnai abo kaisa just funny question answer rok wngnai, hwnkhe mane moni question answer tei kwbangma question answer chwng khailainai. Hwnkhe norok chwng bai kwrwngwi tongdi. Ang saichung khaiya khe bo question answer tongo ani logi bo norok nugwi tongnai video kwrwng tongdi. Sabo tong chwla da bwrwi tamo bebak norok nuknai je system bai wngkha norok ang bai kwrwng tongdi hwnkhe phadi tini ni swngmung tei phirokmung no chenglai anw. Hwnkhe phadi yango phai aswk phaisingno yango chini camera bwskango. Hwnkhe norok nukha tini sabo chini logi agi chini team o khaijak abo tai sana thangya detail sabo abo tamo bahai system abo tai sana thangya chwng question digi chwng tini video chwng manai. Abai ta hwnkhe norok uansukha tini tamo omo hai video khaikha hinwi hwnkhe chwng khaijak balkha hwnkhe khaijak balkha kisa system kaham jat video kaham jat khaiya hinwi uansukha haini bai chwng omo hai chengkha. Hwnkhe bai tong sagadi aswk dini pore channel khai. Kaham no. Teisa khorang kotor khe sakha. Kaham no. Hwnkhe kaham no sabo bo hai super fine hwnkhe phadi chwng tini swngmung swnglai. Abai ta chini borok chamung favorite tamo wngna nini sadi. Ani de. Chini borok ni chamung phatarni ya kemni ya. Gudok jeba. Gudok. Moso bwlai rok bai ta. Hwnkhe gudok bai muya chakhe ani favorite. Aro muya chakhe kwrwi khe bini thani khe gudok bai bini favorite khe. Hwnkhe second tong favorite color tamo? Ani favorite color khe black bai white. Black and white. Onek popular no mano khe. Ang tabuk alka question thangsa do. O tham tei favorite jaga simi tai alka thangsa kisa kutuk phano mani bagwi. Jodi nwng salsa ni bagwi, mane salsa ni bagwi bolte no nwng salsa, tini salsa ya da. Hwnkhe nwng 2 ghonta ni bagwi nono super power rwjak kha. 2 ghonta ni bagwi kha, tabuk ta 2 ghonta ni bagwi nono power rwjak kha, super power. Ekdom nwng jesphano khai mano anything. Nwng tam khainai swkang, swkang khe tam khainai. Ang de, ang jekunu khai mano ta, super power. Super jekunu khai mano. Je muchung mani. Hinkhe ba ang rang swnamnai, rang swnam khe puila swkang rang swnamnai, rang swnambai hinkhe ar pore khai iko chwng borok kwrwi rok tong hwnwi na jotono kwrwi chwrai thwngnai baksa baksa poriya ba masa ya tongo lama kinar rogo tong. Abo borokno ang charanai chamung bo swnamnai hinkhe tai aro rang bangnai uansukjak. Onek logwi thangkha bini answer tai answer log phano onek kaham tamni khe buini bagwi kaham uansugo hwnkhe phadi chwng no video nai tongmani chwng bo kisa break nango haini bai question bo kisa bango hwnkhe tabuk chwng ma phailai break ni pore swrapsa bisiya just 10 second break ni pore chwng ma phailai nai norok chwng bai tongdi. Yes, phadi break ni pore ma phailai nai. Hello, hwnkhe lamsogo haini hai break ni pore chwng hai malai phidi norok bai hwnkhe chwng question number 3 tongo, chwng thaiching question number 3 ta thaiching chwng swnglaikha jodi nwng super power mankhe nwng tamo khainai khe ba jaga answer rwkha, buino chubanai kwrwi rokna hai hai norok khnai tongna. Hwnkhe question number 4 chwng thangnai tabuk thaiching 3 hwnkhe tabuk chwng 4 o thangna kwlaio. Hwnkhe nwng do suddenly achomsa nwng kaisa siniya jaga o nono phiyogwi rijak kha. Siniya jaga mane bazar phano wngkha siniya jaga o. Nwng kun siniya aro kemno siniya, tai nini thani rang khoroksa phano kwrwi, nwng kebono help bo sanwi maya, chubachu bo sanwi maya. A situation nwng amo hai condition nwng tamo khainai? Buino bo help sanwi maya, kun khai maya. Kok to sai mano bui bai joto phano hai phano help sanwi maya, tamo khainai? Jodi bazar ni hinkhe ba, bazar o hinkhe ba ang Je japan bazar no ang jodi nogo phaimani ekhono help sanmani ani yago rang kwrwi hinkhe ba ang tamo khlainai? Ang ani uansukmani ta, ang gari tubui nogo phai paigranai, nogo tarpara nogo ani takhuk ba bukhuk jesa ama baba phano tong, aborokno rang sanai rok nai. Mane kok to saiman bwle na, hwnkhe gari twi phaisinai ta. Gari twi phaisinai. Reserve. Hwnkhe gari tabuk help khlai bwle rang bai se. Kaisa kok kwrwi question ai answer sao. Question number 5 thanglai na. Nini bwskango, nini bwskango kaisa do. Mane duita option tong do. Jeba kaisa choose ma khainai ta. Nini bwskango chicken leg piece bai mong onto tongo, chop tongo ta. Chop bo kaham kaham, phasa borok borok swnamjak. Hwnkhe chicken leg piece bo kaham kaham khe fry khaijak, kaham khe khaijak swnamjak. Bobo sanai, kaisa choose ma khainai. Abo hai, sari, bobo sanai ne. Ang thokjakma ba, ang thokjakma singkhe je thokjakma ma khoksanai, chop no chawan ta. Chop no tang sinai, masa liya ken bo chicken leg piece. Chop no cha sinai. Hwnkhe norok o jang sai mano, norok o jaga norok nugwi tong khna, bo no thokjak kuk. Tok biya bai chop nang samani bo chop no chajaknai bo amtwi hinwi sao. Hwnkhe phare ko, jani favorite khe next question thanglai na. Question number 6. Nini thani duita option tongbai do. Glass thaisa, glass thaisa kwkha bwtwi tongnai do. Glass thaisa kwkha bwtwi tongnai. Hingke tai glass thaisa kwtwi bwtwi tongnai. Abo asta kwtwi, abo asta kwkha. Asta bolte bwtwi. Abo asta kwkha, asta kwtwi. Bokno choose khainai. Kwtwi, kwtwi no choose khainai ta. Kintu ba kwtwi bo hingke onek ba khayoknai jat jabo. Hingke abono kwtwi no nwngan ka, twi nwngwi ma bolo to. Acha, hingke mane kwkhano nwngya ta, kwkhano risk le system hamya. Ani bai bo kwtwi nwngnai. Twi nwngkhe hapalak ma hingka. Acha. Hingke question number 7. Hor kuthuk jorao current bo kwrwi, watwi nokbar bo phai tongo, tai nwng phataro thangna bo kirijagwi tongo. A jorao nwng khina muchungwi rwkha, tamo khainai? Mobile torch rok kunu to tong. Torch to tongo, thik no nwng phataro thangna kirijagwi se tongkha, thangwi maya watwi nokbar bo phai tongo, nwng amhai jorao tamo khainai? Only nwng nok bisingo simi se nwng. Khina muchung khe. Khina muchungwi tongkha, a jorao tamo khainai? Unique question. Tongnai, srapsa khina muchung khiyawi tongwi da mano nai naigra, khiyawi jodi tongwi man khe, tongnai, tongwi maya khe to, tamo khlainai ang. Kiri phano suriwi phano ongkhornai ta. Kiri phano suriwi ongkhornai. Khiyai tongmaya khe da. Khiyai tongmaya. Bacha, sabo question bo. Paper phano suri man le khiya. Paper o sura bo sala mule mana mule. Hingke question number 8. Tin din bagwi nono bolong bisingo mai kwrwi, twi kwrwi phiyok rwjaknai, nwng tamo khainai tin din bagwi? Only for 3 days ni bagwi nono phiyok rwjaknai bolong kuthugo. Aja athani nini yago twi kwrwi, twi bo kwrwi, mai bo kwrwi, chamung bo kwrwi. Tamo chai nwng survive khainai, thangwi tongnai, tamo nwngnai? Kisa. Twi khe to kwrwi ya pani ya bono. Twi to kwrwi kwrwi khe twi kwrwi khe ang tamo khlainai? Jodi laiphang, laiphang ma khe laiphang waphisa rok swbai amang khe pan mano si twi rok phano. Hingke chamung bolongo to khor khor kwbangma tongmano. Naithoknai, naithokgwi chanai, abo chai mai nukya hingke. Jodi o laiphang twi no ang laiphang twi no ma hingke, o laiphang ni borok bisingo abono nwngnai. Answer to chao, hingke twi nwngnani hingke laiphang bwtwi bo nwngwi mano, hingke wasuk bisingni twi no nwngwi mano hai da. Question answer to chao, thik no kunu chaya digi thangya. Hai da bayap song, hingke tabuk no interest nang tong hai khe norok tamo khai tong, subscribe khai di, chwng khai tong daily no hai question answer tubui phai. Tei abo risk tongnai chwng tini village khai tongkho. Amo khe first time chwng khai tongkho omo hai. Hingke question swngmano chaya tongna kha tei post reply rwmano chaya tongna kha. Tei bo chwng improve khainai hingke phai question number 9 thanglai na. Question number 9 hingke kainwi lama tongo nini thani option duita lama. Hingke kaisa, kaisa digi hingka hingke ekdom kwrwi borok nono help san tongkha. Nini help sala bo bas banchiya. Hingke tei kaisa hingka khe rang tongo. Tei kaisa lama bwkhango. Hingke tei kaisa digi hingka khe kwrwi borok nini help nango, buini help ya. Nini help nango, nini help sara bo bini jan thwi thana, bini jan thwi thana, bo thwi thana, bini help khaiya khe bono. Hingke tei kaisa digi khe rang tongo kwbangma. Biyang khosani sadi. Ekdom soi soi khe sadi, ekdom real. Ani help se nang tong bo kwrwi khoroksa bo. Nwng kwrwi khe thwinai. Ang bono help khainai khe, ani bagwi bo jang khe, ani saya khlai khe, bono help khainai. Acha, hingke belai belai khe hambai. Hingke chwng tini question swngkha total noita. Hingke chwng tei kaisa last question swngsinai abo just haino. Amo bai khe chwng 10 ta wngnai. Hingke tini chwng o jaga no omo hai show khaimani chwng o jaga pairinai last question swngwinai. Hingke phari last question swngnai jo, chini o channel ni bisingtwi nwng tamo kok kwcharna muchung, mane chini nainai rokno, chini viewers rokno tamo sana muchung? Chini lukurokno, chini subscriber rokno, chini bayap song rokno tamo sana muchung, tamo kok kwcharna muchung? Oh, ang borokno de. Chini channel o nai phlai mang tongdi, nainani ta pokdi, nasingdi, sob somoi no nai tongdi, chwng phainai, phainai, sob somoi chwng phai tongo, nasingwi tongdi, hingke tai sana muchungo share rok khaidi, like rok ridi ta. To acha. Khe norok khna khna bini khuktwi chini channel ni chini production bisingtwi bo tamo kok kwchar. Hingke hope khaio norok tini ni video naithokjak khna. Kaisa question and answer video swnamani chwng swngmung phirokmung no. Hingke tini bagwi amswkno malaiyani kwtal video support khai tongdi, chwng support khaiya khe tei moni kotor tei question kutuk kutuk chwng twi phainai. Hingke tini bagwi amswkno, jotono no hambai, khulumkha.